Naimbagal tao papagayam gagayam din man naman ni tura si tipa na kaibigan dagiti sa magmamano at ang damag ita nga agsapa winiti ang tao iti Biyernes Agosto 28 26 siyak ni Manuyo Arafi amang itanong kanagitiya damdamag manipod kanagitiya ulo nagitiya damdamag iti habi iti Sagada pormal na-inagunaran. Provincial Government of Mountain Province, nagyaman iti OCD-CAR, iti relief assistance. MPPO can it's the Mount MP nagkaykaysa amang ipapigsa iti school safety. Iti na dumapay nga ulo na kiti ng damag international sabingit nga bukod napapot iti Danum iti Northern NEPAL. Palafaksa master plan itinulak para iti iti BFP official na aresto pa po iti umano'y 500,000 recruitment scam. Malipog ka nagiti detalye iti ng tamaga iti na-aresto iti may sarang tauhan iti Bureau of Fire Protection when BFP iti San Fernando, Pampanga kapo iti 500,000 slot for sale recruitment scam. Siguro iti investigasyon si mga ati otoridad iti may sarang aplikante iti BFP kan pasan na nakasara iti mensahe online manipod iti may sa at dami account na isilpo iti suspected. Iti mensahe na ipaawat iti umanay packer assistance para iti aplikasyon iti biktima kasukat iti 500,000. Gapo iti data nakipag-coordinar iti aplikante iti BFP kan iti Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group wenno PNP CIDG tapno may sagana iti entrapment operation. Iti panakay patupan iti operation na narusto iti nasawa opisyal. Samantala, impaganit ka ti BFP Region 3, Acting Regional Director ESSUP Bernard T. Rosette Awan bayad iti panakaplikar kan panagsabi ti BFP. Sigun kinkwana dagiti kwalifikasyon performance kan personal kwalifikasyon iti nangigagdang iti bundawa iti aplikante ang mapasama kapasat ti BFP. Pamagpagay iti BFP kadag iti aplikante asaan ang mamati kadag iti mangipaay iti bakit when islang kapalit iti kwarta. Kandago sa report kadag iti otoridad ti nagyaman ang kalsas when no klase ay scam a recruitment offer. Iti formal inauguraran kaya dedicated iti Agosto 27, 2026 the Information Technology wenno IT Hub ti Sagada ambay sa shared facility para iti ICT training nagiti skills development data management ti e-governance
data management when e-governance can access kadagiti or online government services. Di IT hub kada iti maikatwa lang tayo when rang tayo iti daan ang municipal building ti Sagada. Namnamangan na dito ikat makatulong kadagiti municipal personnel ken membro iti komunidad tapno at ada iti access da iti teknolohiya ken digital apan nakasulsuro. Iti panakaipasdak iti pasilidad ket naisagana babangan iti memorandum of agreement pinirmaan iti Pebrero 27, 2026 iti nagbalatan ti Catalyst ken Municipal Local Government Unit ti Sagada babangan iti ILEAD project. The project kakat may patungpal iti panakay partner ti Department of Trade and Industry, Mountain Province ken e-governance for instructions in corporation. Namnamangan ati IT hub kat makatulong iti panagduas sa digital skills. Nasaysaya at panangimanihar iti datos ken panakay paay iti mas epesyente, inklusibo ken responsive serbisyo publiko. Itinagal ti Provincial Government of Mountain Province inibkas iti gobyerno iti napudno nga panagyaman iti Office of Civil Defense Cordillera Administrative Region wenno OCD-CAR iti panakay paay dagiti non-food items wenno NFI sa para kadagiti pamilya anapiktaran iti panagtitipon dagiti epekto ti Tropical Cyclone Luis, Tropical Cyclone Maymay, ken Southwest Monsoon wenno habagat iti probinsya. Dagiti relief goods ket nayalis iti tallo a batch manipod iti OCD Regional Warehouse iti Tabok City, Kalinga manipod Agosto 21, agingga Agosto 26, 2026. Dagiti ket may pamahagi kadagiti komunidad anapiktaran kas iti resulta iti validated needs assessment ken sigun kadagiti na ipasdak a response protocols. Iti sabalipaya pasamak inyibkas ni Governor Bonifacio Bonilacquasan Jr. iti panagyaman iti OCD-CAR gapu iti agtutuli a suporta ti Mountain Province nang nangruna kadagiti panawon nakasapulan ti dagos at tulong. Kinuna ti Governor anapatuguna iti napardas at tulong iti OCD-CAR para kadagiti na apiktaran nga umili. Ken ipateg iti probinsya iti agtutuloy a panagki-partnership iti mangpapigsa iti disaster preparedness ken response. Iti dumapay nga detalye dagiti damdamag ti panggap iti mangpapigsa iti seguridad iti eskwelahan nagaramid iti coordination meeting ti Mountain Province Provincial Police Office wenno NPPPO ken iti Schools Division Office of Mountain Province wenno SDO-MP iti Agosto 27, 2026 iti Dapayan Hall SDO-MP Poblacion Bontoc. Ti meeting kat pinangunahan ti Provincial Director P-Call Police Colonel Marcelo B. Pilog Pulig pagtalinadan iti diskusyon iti panangpapigsa iti panakasagana ken panakarespondi dagiti teachers, school personnel, learners ken stakeholders no adda critical a pasamak iti eskwelahan. Nang tedmat iti panakaammo may panggap kadagiti different orders amang itulong iti kada ken aktibidad dagiti personal iti PNP iti unang school premises ken dagiti limitasyon ken paganurotan a masapol tungpalan. Iti orientation
impaganagat ti Police Colonel Pulig anong pay awampay iti naaresto a shooting incident iti eskwelahan ti Mountain Province saan masapol nga orayan pa iti aktwal pasamak sakbay papigsaan iti preparedness and security measures. Tinatalgad kinasaya at learning environment ket responsibilidad ti amin. Gapo ipapigsa iti NPPO iti panagkaykaysa na iti DepEd ken dumapay stakeholders tapno mapabilag iti vigilance, preparedness ken panakasalaknib dagiti learners iti entero a Mountain Province. Iti dumapay damdamag impakita iti kabutbutang footage manipod Nothern NEPAL iti napiksa flash flood anapno iti entero valley ken inyalis na dagiti babalay lugan ken dumapay pasilidad iti ulaang sumagmamano segundo. Napasamak iti tigra iti region iti border ti Nepal ken Tibet iti Agosto 26, 2026 anang patawad iti dakkel panakadadaol ti Rasuwak nuwakot ken dumapay nga lugar. Nadadaol mat dagiti dalan rangtay ken power facilities. Sigun kadagiti Korean report sa 16, 22 at tao tinapasamak iti natay iti Nepal. Bayat anasuro ka 400 pa iti awan iti pakakitaan. Iti Tibet impakamo dagiti otoridad ti talo anapasamak iti natay ka 265 amazing. Iti pangkabuklan sa 16, 25 iti na-report na pasamak iti natay iti 2 asikikan. Ang tultuloy dagiti rescue team iti panagsapol kadagiti survivors ken kadagiti awampay iti pakakitaan. Nagrugian na pasamak iti napigsaan layos gapo iti dakkel buros iti Danum iti putik bato ken debris anapasamak kalpasan iti maysa nga ice and rock avalanche winno glacial collapse dakkel una iti panakadadaol ket adu ay komunidad iti nabaybayan anapukaw ken nadadaol. Dagita pala iti mabalin nga maibingay tayo itata iti damdamaga na imbaga nga daw kada kayo amin nga awan labas.